tagidagilar. Aminmi? Men to'xtamadim. Men Moskvada yashayman. Otam. Aminga irim podaritdi tug'an kunima Mercedes. Amin irmi? A, mening yurni. Ne? Наш владелец тракторного завода. Мин, а мин не мешай мне. Мин не шу куда ты на фитнес клуб ты урим. Хотя бы на спа салон да я там это. А омолаживающие ванны принимать тебя там. Салям, ты так и гэлэ. Эй, хин меня уже такси закрытым. Эй, мин лучше автузман бара. Мы просто говорили о такси мэн юргэм ю. Даже бельмэм не сиган да юргэм. А, просто акса берем да и все мы. Ана бір машина келіп тоқтаны шекілді, сол такси ме екен? Такси ма? Айы, айы, айна. Аяқ келді. Ой, ой. Ой, рахмат. Неге, неге? Сынтырға. Сонда бір ұран бар. Тегі революция болған ұрамы. Айы, менге язылған ұлында, білемін. Ай, алай. Болды, әден дұртеді. Ма, екі үйір. Болды, рахмат. Доктор, они сейчас икю, дурчи. Хун, хинда утреб килдинг да хун. Минимум таксила. Мин значит туля, а хин бушка столя. Тумбас. Салям, бутага дгаля. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе? Когда твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе? Когда твой взгляд светит ярко. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай, блин! Ай, стоп! Салям, ты так и галя! Милеуша, был хинмул? Юк, был минтугун! Қайда үйрінің? Мен корпоратив табылдым. Мендей корпоратив пе? Мен әлі даяқтарың корпоративі болмайды дейін мәлі. Біз әлі күші түгіл мәлі. Мен үш күн үйде болманым. Біз алашы бөрінік бапшетті. Үш күн бұйым. Бұл біздің фирма дұрда қоң. Біз алашы бөрінік тал алмай. Выход. Дәрін дәрдішіме. Сәлем бұта кіргелі. Сәлем, бұтағыр келі! Ой, көрші, неміздейін? Мана үшілер көп үйді. Лады, давай мен сіңе бүгін ярдам етер, айыртаға хил мен ярдам етерің.
Тоже бақсаны біз убирай кетір керек. Яра иде үшлей. Нықырақ ете, нықырақ, ана шуай. Шунан хұн кеге топқан тегілерді представляйшы ма? Ана еші, ана оны тұрқызып қалдырдың. Ана оны тоже ауыр керек. Кәсі бәйін қанадырын ұлыма қанай. Урыс бізде әр алған представляйшы ма? Еще представляешь, вики балалы ты. Уф, вот арытты. Вот и меня шлеп, ты ай курсы. И тогда хин меня ярдам и тэхэн. И тогда чтобы сағат етіге ауып келіп ет. Яры, яры. Жеттен ма? Ит пешерге кой. А то етіге менің қабет пешерге вақытым ұмай са. Салам, пока. Пока, пока. Сәлем бұта кіргелі. Баттың ма бақау? Бұл еріш шықтың. Сәлем бұта кеткелі! Кілімді? Мен ма? Хин. Хин кім вапше? Мен Варис. Қайдан? Күрші Махмұт ауылынан. Ууу, ну ты попал. Хин білең бізді вапши Махмут егіттерін жаратмайдар. Хәдір бүттін хинің машинанды сыйғы ұста бітірелер. Тәгір мәстерінді чешіп лабавайынды баты бітірелер. Так что гони бешерум, я поохраняю. Будет целости и сохранности. Ты думаешь, да? А ты? Ладно, на, давай. Ага, все, давай, иди, будь спокоен. Все, давай, ага, рахмат. Тухталь, а вообще кім ол мында олай беспредельничать деп ерген машиналады? Мин. Хин. В Алмате как дома везде. Сәлем бұта кеткелі. О, қара. Қаруға астан. Астан осалар. Ямғырға. Айы, ямғырға. О, ана. Үттір. Бұсырақта аунайдар. Елге. Елге, айы. Қараны. Менің ешмұрат. Югірегіне, ауылдың ұсы яғына. Илюзаға. Илюзаға, айы. Сәлем бұта кеткелі. Менің басы екен. Құқай алырға ұнаттым да. Сәлем бұта кеткелі. Қырағыз десек күшта батыр. Қар яуа, қар яуа. Аппа қарар яуа. Яғығы кімді. Ну, қасан бұл қар тұқтай, ұға. Қасан бұл қар тұқтай. Надай кел ұзы, надай кел. Қоя барамыз. Қоя барамыз. Қай маңы қызын құтамын сізіне. Се, келдік. Рахмет. Рахмет. Кіл өттік мұны? Күрсі, хиттірім ол! Мен хені өлкәлікен жөйтанам, хен өші бір күн,